Ceannas na rudí is deachra faoin tréimhse se ná nachfuil muid an ar gáda a eicáil. Go leor den nám nar víns muid a duine bhar gath Aimsire, feice muid ar gáda agus bín seansa going búlaló, bín seansa going carda nua a dhéanamh, bín seansa going bheith in umíocht lena chéile, agus bín seansa going bheith mar chud de iran, agus is rud iontach maithe sin. Nuair a bhíonn tú mar chud de iran, ní bhíonn tú smíanamh ar tain ar i gúnaí, bíon ar smíanamh ar de chomhimróirí. A chomála sin, bín brú a buint leis chomá. Mar go bhfuil tú an omíocht lena chéile, tá nú in náid daoine eile, agus uaireanta bíonn sé duchar an dárá a rastal. Bheith caitheamh ann de cháirde agus bheith buint tanamhas, agus tú an omíocht le daoine eile ag an am céanna. Well, inis tá me an cúpla cnámh-scéal a thuirt tíomh, cásanna difriúla, ina bhfuil mothúcháin at agus mothúcháin le léirú agat. Tá me gur agus smíonóid sibh orb, agus go smíonóid ar céad an bailachas fear le déile leis na cásanna seo. Bunin siad seo le sport den chud is mú agus na mothúcháin a bhíns agan. An chéad ceannata agan inis ná tá tú ag imirt commógaíochta nó imáníochta. Tá tú ag cleachta, ní raibh tú ag cleachta roimhe seo, agus níl tú an líread a fiachasús i gceart. Cén mothúcháin atá at? Well, is dócha go mbeocht tú faoi bhrú, beidir go maithíonn tú gúil daoine a breanúirt. Bhfuil céad a hagan Harlín, thagann chalín a níosat agus taispáinn siad dit cén chuí leis an líread a fiachasúas. Nis, nuair tá tú a dhéanamh tú hain agus ní tú ná dhéanamh, ní mothúcháin deasa sin. Beidir go tú díguiseach agus má tá taithíag na daoine eile den maithíonn tú an brú. Ach nach chuir sé go deas cúna a thuirteach ina cínt eile, go háirithe duine cínt nachhfuil aithne a có ort. Nis, ceann rúnaín beag difriúil. Tá tú ag imirt soccer. Tá tú an bhfoireann, tá sibh taobh hir. Tá an seans a go scóra, tá go mliscéil, tá an seans ag duine cínt eile scóra áil. Tá sé teachta dro deireann clifa ach cáilann siad an seans. Cicálann siad an líread ar fóireann. Nis, céad a dhéanann tú? Well, cén mothúcháin tá atradús. Is dócha bheocht tú trína chéile beidir go mbeoch fearragart, beidir go mbeoch frostachart. A céad é an bailachas fearr le déile sin, ar cheartad scradaí agus rá, cén fan an déirche call tú sin ar fóireann mar a Harlíns go minic, feiceann muid an cá seo go minic ar fácan na peile nó sport. Nú, am a cheartad rá, cuine a chligann suas, bun trílas a géad ó riile, ní deireann dána. Céad a cheappa? Well, dá mbeocht mise sa chás sin gur chiáil mise an líread ar fóireann, bheoch mé bhád níos sunna faoin dara cheann, an áta deir duna cínt cuine a chligann suas agus go éir leat, ná an chéad ceannar tá siad a scradaí lirt. Níl duine beag ar a botúna ach tarlíonn sé, sin sport, agus rís caithfidh tú smíanamh ar de chomhimróirí ní ar tain a gúnaí. Nis, sa chás seo tá camaléireacht a gceist. Tá tú gimirt le dóige. Agus tá do rasúra ag rá go bhfuil na líreadaí tá bhúla áta go amach an tamar fad. Céad a dhéanann tú? Agus céanna chuí maithíonn tú? Well, bheoch mise ar buile, go háirithe dá mbeoch mé an líread a eicáil. Ach, tá smaachta go duine eile ar na líreadaí a héins ar an déobh eile den aingach, céad é nuair is fearr le duineh? Well, beidir sa chás sin go mbeoch se go má réiteóir áil, réiteóir níos céine, nó beidir réiteóir tá rúnaí beag níos sinna go mbeoch smachtach ar an glufa. Ach tá sé andachar orta a rá go cínte, mar a bhí ará go níos luas a teachta nó héobh seans de, tá sé andachar de bheith cínte gur chuile líread iste. Sa chás sin, tá sé níos fearr beidir duine neodracha áil chun bheith na réiteóir. Agus a cheann dearnach, ceann atá an dechar déile leis, agus ceann go bhfeiceann muid an vinnic. Is clifa mór é, agus tá sé teachta dro deireann clifa, tá sibh taobh hir, agus féin an éireann eile cool. Séideann an réiteóir an adóg, agus tá an clifa thart. Ach, ceapann tú gur á chalís nó feáil déanta díreach sa le bhfuair siad an cool. Céad go mo cheartid duine sa chás sin. Well, tá an adóg héit séite, ach tá tú cínta gur á chalís déanta, céad is féidir duine? Well, tá an adóg séite gur réiteóir, uaireanta cadú ghlacha leis an gine a dhéanann an réiteóir, agus déile leis tú féin. Tá sé antáhachtach go grahann tú lábha leis a bhrasúra ag deireann clifa, agus go bhfuil tú ná an boga ar aig an glufa.
Ní lánach sport ag deire an lé, ní deire an dain é. Nis tá cúpla cásan sin pléit an faoi cédaí na mothúcháin a bhíonn teat agus céad an rud is fearr le duine lob. Go leor is mína bhar thar an deir seachtainna. Curigí iad sin I bhaim nuair tá sé bhí gimar clifa an chéile sa todhchaí.